Welcome to my channel, Enjoy Learning and Teaching. Lainnya PJOK atau apa. Di sini bisa kita membuat soal yang misalkan ulah apa ya namanya, materi babnya apa, misal persamaan. Kalau saya matematika ya, persamaan linier satu variabel. Kalau Bapak Ibu materi pelajarannya apa, bisa diberikan sendiri ya. Pertanyaan pertama ini misal tentukan hasil. Tentukan persamaan yang hasilnya
B sama dengan 2 gitu aja. Kita buat yang gampang-gampang ya, karena kan buat game hanya untuk mengasah mereka tentang bilangan bulat, hasil pembagian gitu-gitu aja yang mudah-mudah. Misal kita bikin yang pertama jawaban benar 2B sama dengan 10, ini benar ya. Terus yang kedua kita buat yang salah, kita centang, kalau benar kita centang nanti. Di sini. Nah, kita buat jawaban yang salah. Misal 2B sama dengan min 4. Ini kan salah ya. Berapa ya? Misal jawaban salah lagi ya. B ditambah 2 sama dengan berapa? 6 misalnya. Salah. Kita buat jawaban benar lagi ya. Misal 8B sama dengan 16. Kita klik cawang. Nah, ini kita bisa student must select one correct answer. Maksudnya kalau dia sudah jawab satu benar saja, dia sudah lolos. Atau student must select all correct answer ya. Maksudnya adalah semua harus memilih semua. Kalau saya milih yang semua aja. Jadi sampai dia sudah menjawab, misalkan kita membuat 3 jawaban benar, sudah checklist ketiga-tiganya, pesawatnya sudah mengenai tiga-tiganya, baru dia lolos gitu. Kalau saya sukanya yang gitu ya. Bapak Ibu terserah, dicoba-coba aja nanti, karena kalau sudah dipakai misalkan bisa diedit lagi, kita bisa edit, kita bisa tambahkan soal ya. Dicoba dulu aja, yang penting praktek, tidak usah terlalu banyak berpikir ya. Dicoba, semuanya dicoba dan pasti mengasihkan. Misalkan ini kita buat yang benar ya. Kita jangan dicek, ini jangan dicek list, apply gitu. Kalau mau share linknya tinggal di share ini ya, kita klik publish. Nah, ini kita copy ya,
kita kirim ke WA anak-anak gitu, di WA grup dan sebagainya. Untuk mengecek ini coba kita atau mau kita coba di HP. Di tangannya kurang anak. Nah, kalau sudah seperti ini ya. Nah, leaderboard ini maksudnya kalau kita klik ini, nah kita anak-anak bisa menuliskan namanya di sini. Misalkan nah, nanti kelihatan ini kelihatan juara-juara ini ya. Nggak ada ini masnya. Ya itu tadi apa tentang wordall.net ya, bisa di-share di WA anak-anak juga, cara pemakaiannya bagaimana gitu. Coba saja Bapak Ibu sekalian. Nanti kita learning by doing, dengan kita share ke anak-anak, kita juga belajar gitu kan. Kita tahu mungkin kekurangannya apa, seperti itu. Ya, itu tadi. Semoga bermanfaat video kali ini. Sampai jumpa. Ya, ini kalau kita buka game yang sudah kita buat di HP, seperti ini ya, sama. Loginnya di Google Chrome. Seperti tadi login via Google, terus ini My Activity. Di sini ya, di My Activity yang ini. Nanti akan muncul seperti ini. Ini kita pilih share. Kita copy aja ke grup kelas bisa, ke siswa yang mau mengerjakan juga bisa. Setelah kita klik di WA, akan muncul seperti ini. Nah, langsung ini ya. 3 jawaban benar. Kita ketik nama. Nah, itu keluar namanya teratas ya. Seperti tadi simulasi kalau penggunaan game pesawat dari HP. Misal kita mau mengganti setting, ini kan ada tema ya. Temanya ini bisa kalau tadi ini seperti awan-awan gitu kan ya. Ini kalau misalkan kita temanya kita ganti ini bisa apa namanya angkasa. Ini juga kita coba ya. Biar berbagai pandangan. Nah, bagus sekali kan. Nah, ini biar visual lebih senang gitu ya harapannya. Oh, iya. B sama dengan. Iya. Iya.
Kita tulis nama kita, misal siapa? Dinda. Dinda. Nah, begini kan tampilannya menarik sekali. Semoga murid-murid kita bertambah suka matematika ya, karena matematika itu sangat realistis dan sangat diperlukan dalam kehidupan sehari-hari.